Дэриэбинэ устатынан ааһар нэһилиэнньэни аһатан олорор Быһыт күөл Озернай кварталга туоруур мас муостата аан бастаан 2004 сыллаахха тутуллубута. Оччолорго ол эҥэр саҥа дьиэ туттар ыаллар малларын-салларын бу муостанан таспыттара. Уу-хаар кэбирэтэн муоста төрдүс төгүлүн эрэмиэннэнэн турар. Оҥорорбутугар дьэ үксүн барытын бэйэбит күүспүтүнэн табаарыстарбыт, аймахтарбыт иһин күүстэринэн тутабыт. Ону бу хаас оҕолорбут муус барыытыгар үөрэнэ бараллара эрэ эмиэ биһиэхэ кыһалҕа. Тыынан хатаан туораба ырбыы буолан дьэ ол күөл уҥуорунан эргийэн сарсыарда олох эрдэттэн эрэ бардахпытына успейдыыллар. Күөл уҥуор билигин түөрт ыал кыстаан олорор, уот-күөс тардыллан, сүөһү-ас ииттэргэ, оҕуруот олордорго бэртээхэй сирдэһэллэр. Васильевтар төбөлөөҕүнэн сүүрбэччэ сүөһүнү иитэллэр, үүккэ былааннарын куруук аһара толороллор. Ол эрэн сааскы сайыҥҥы ыйдарга тиэйии-таһыы уустугун бэлиэтииллэр. Муостабыт да суох, анараанан суолбут тэрэйдээх баҕайы, ити халдьаайыбыт үрдүк паайбылан кыайан тиэхиньикэйин таххабат ардахха иҥҥэ. Онтубутун барытын бэйэбит тыы оҥостоммут тыыбытынан таһабыт. Күн аайы иккилии бөтүөн үүтү төттөрү-таары таһабыт, онтон үүппүтүн туттаттаран бараммыт аны төттөрү илдьэбит. Туруорсар туруорсубут диэн понтоннай муоста Оннуттан туох навесной дииллэр дуу туох дуу маны икки өттүгэр свая түһэрэн бараммыт сваянан торуоһунан таттараммыт тимир гынан туруорсабыт. Кэнэҕэһин бу кварталга ыччат олохсуйарыгар сыал-сорук туруорунан, эрэмиэн үлэтигэр улуус үп көрдөр, олохтоох дьаһалта нэһилиэнньэ кыттыһан, тупсаҕай көстүүлээх тапталлаахтар муосталарыгар кубулутар улахан баҕа санаалаахтар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.